Alafu wenkae tooltung'anak pookin taa ena. Impichai labda oonkera kunyinyik meeta nangan niwosh oltung'ani nimpost tiatua ormutandao le jamii labda epir enkerai au iguranita mishopo. Torrono ina toki naleng toonkulie tipati. Nijifunjaki enkerai enkanyit enye kake kiyiolo iyiook ajo ore apa temusano metii oltung'ani oijalie ajo kanyio sii enkerai oltung'ani kinyi metaa meyiolo ajo ishopo ashu mishopo. Kake ore taata eetuo kulo mtandaoni oosimui sapukin mikintoki aosh inkera ang impichai meeta nangan nikimpost tiatua irmutandaoni amu mee entoki sidai. Ah, etii sii emorore, etejoki tipira emorore ipira emorore te TikTok. Etii oltung'ani obo otejo sidai amu mening kulo meek le TikTok imasaa metaa naikenokoki iltung'anak pookin inkauntini. Emaasai, etii enkiti toki naji ntaasa oltung'ani entoki ninyor enikintaas.